Ya, bujur man bandu moderator, si enggo mabai PJJ-nta i bas berngi si sendah, Dibata si masu-masu i bas pelayanenndu. Bage pe man bandu turang senina kami si mada jabu, Bapa Carlos, bage pe Nande Carlos. I bas keriahen ukurndu, guna ngalo-ngalo PJJ-nta i bas berngi si sendah, Dibata tetap si masu-masu kam sada jabu, rikut ras anak kekelengen i tengah jabu. Jadi, enggo ndai iogeken si mada jabu kerna ogenta i bas berngi si sendah, i bas Kitab Masmur 104 ayat 10 seh 15, temanta emkap doni dem alu pasu-pasu Dibata. Jenda berkaitan arah misi GBKP. Me sieteh kai misi GBKP? Kai dage adi sieteh misi GBKP? Aron Dibata guna jadi pasu-pasu man isi doni. Je sada enggo jelas. Aron Dibata guna jadi pasu-pasu man isi doni. Berarti kita enda aron Tuhan. Teman sekerja Tuhan yang dipercayakan untuk merawat dan melindungi ciptaan Tuhan. Ndai si mada jabu enggo jelas ngatakenca maka kita adalah ciptaan Tuhan yang paling mulia. Jadi, em ibereken Dibata man banta tanggung jawab yang luar biasa untuk merawat lingkungan kita. Ndai enggo jelas kam Mamre, Moria, nuriken penggejapen kerna pasu-pasu Tuhan Dibata. Jenda sungkun kami lebe kam si mada jabu, erkiteken meriah kal ate kami, meriah ukur kami, bas paksa enda Bapak Carlos banci pulung kita PJJ. Piga-piga kali kita PJJ pulung i rumah enda, la lit Bapak Carlos. Me bage, me labo salah bage Bapak Carlos. Jadi sungkun kami man bandu. Kerna pasu-pasu Dibata. Igejapkenndu nge pasu-pasu Dibata e si iberekenNa man bandu Nande Carlos e ntah lang? Ue, jawab kin, ula nendu ka lebe Mamak Carlos. Gejapkenndu ntah lang luar biasa pasu-pasu. Bage ka kam, Mak Carlos. Kam rasakan nggak berkat Tuhan yang luar biasa Bapak Carlos itu untuk kam? Ola kari mentang-mentang je Bapak Carlos, ya. Kari lang atendu ka bas pusuhndu. Jadi, lebe intina, i bas tengah jabunta. Sigejapken ntah lang temanta si ibereken Dibata e pasu-pasu yang luar biasa ku tengah jabunta. Ola kari kita berbicara tentang lingkungan, hewan, tumbuh-tumbuhan. Orang yang pendamping kita nggak kita rasakan, dia itu pasu-pasu yang luar biasa dari Tuhan. Lebe. Maka masuk kita bagi kata Moria ndai. Adi gejapkenndu pasu-pasu Tuhan e luar biasa nandangi ndeharandu ras anak-anak i tengah jabundu, harus saling menjaga, saling melindungi. Bagi kata Moria ndai, adi kam Mamre kami si ngisap, tolong jaga kesehatan anak ras ndeharandu. Adi bagi kami si Moria, kami perpan belo, tolong jaga kebersihan. Enggo jelas man banta kerina. Endam doni dem alu pasu-pasu Dibata. Jadi kita itepa Dibata harus saling berkesinambungan, saling membutuhkan. Dibata nempa kita. Kita butuh dengan tumbuh-tumbuhan yang diciptakan Tuhan. Adi kita pe diciptakan, kalau tidak ada air, tidak ada tumbuh-tumbuhan, mau makan apa? Bage ia. Jadi, Dibata menciptakan kita alu keperbedaan. Perbedaan e kai? Bagi si tuan rumah ndai, ia bagian kelautan. Bagi, lit ka kita perbinaga, lit ka kita sinuan-nuan. Adi la lit de sinuan, gua ka ninta man adi la lit beras. Gua ka adi la lit kalak perbinaga ikan, gua ka ninta man ikan. Gua ka adi kalak perlautan la ka banci mengkelola kerina bas laut ah. Jadi, em luar biasana tinepa Dibata ndai man banta kerina perpulungen Tuhan. Jadi, jenda enggo jelas ndai maka misi GBKP emkap aron Dibata guna jadi pasu-pasu man isi doni. Jadi, marilah, jadilah kita pasu-pasu nandangi doni enda, ula jadi palu-palu. Adi jadi palu-palu, tidak bertanggung jawab, tidak menjaga ciptaan Tuhan yang luar biasa enda. Nah, jadi, jenda lit pitu rincian misi GBKP. Si pemena lebe menumbuhkan spiritualitas jemaat. berbasis Alkitab. Ngatakenca maka, adi berbasis Alkitab ningen e harus mendekatkan diri dengan Tuhan. Gitu. E maka si peduaken, menegakkan keadilan, perdamaian dan keutuhan ciptaan Allah, nina. Jadi, adi menegakkan perdamaian dan keutuhan ciptaan Allah, nina, berarti kita harus saling menghargai dan saling menjaga, dan saling menghargai dan saling menghormati. Maka si peteluken nina, memperkuat semangat gotong royong antar sesama jemaat dan masyarakat. Jadi labo umat Kristen saja saling menjaga. Berarti ras kelewat pe harus saling menjaga kita, saling menghargai, mau bergotong royong, mau bekerja sama. Maka nina, menggali dan menumbuhkan potensi jemaat untuk bersekutu dan bersinergi. Jadi harus digali apa yang ada pada temanku e. Kai lit keahlian bas temanku enda. Jadi adi enggo sieteh kai keahlianna, dikembangkan, bukan dibiarkan saja begitu saja. Sebab Tuhan menciptakan kita berbeda karakter, berbeda kepintaran. Lit deba si la pang ngerana. Lit deba si memang atena ngerana e lalap. Lit deba adi la ia ngerana la ka banci tunduh. Nah, em keperbedaan si ciptaan Tuhan. I bas si e, uga ka kita menanggapisa. Jangan terlalu negative thinking untuk menanggapi sesama manusia. E maka nina, melaksanakan persekutuan, kesaksian, dan pelayanan sebagai bagian dari karya keselamatan Allah dan bagian dunia. Melaksanakan persekutuan. Bagi kita enggo salah satu persekutuan. PJJ. Bagi nderbih kita, PA Moria Mamre. Luar biasa. Tidak seperti itu bagi rusur turiken Mamre tengah jabu. Kami biasana Mamre lima kalak. Enda nderbih luar biasa, ada 12, adi la kusalah. Reh ka pe Moria nderbih biasa tujuh, delapan, 11, nderbih enggo 17. Me luar biasa kuasa Tuhan e. Jadi adi enggo sigejapken kuasa Tuhan e lit bas kita, engkai maka la sipergunakan? Gitu ya. Utamakanlah Tuhan dalam kehidupan kita. Kai si ipindu man Tuhan, bereken Tuhan. Tapi kita tidak bertanggung jawab apa yang kita minta itu. Arah kai? Arah kai si enggo ibahan Dibata man banta, kita harus bertanggung jawab. Maka, nina selanjutnya, mengembangkan jemaat yang misioner, yaitu terlibat secara sadar dan aktif dalam pelayanan dan kesaksian gereja. Masuk kita ku gereja. Jadi kita jadi saksi Kristus. I bas perbahanen, pengerananta, ras tingkah lakuta, em saksi. Ola kari kita diberikan Tuhan tubuh yang sempurna, mulai dari ujung rambut sampai ujung kaki. Tapi kita tidak bisa jadi saksi yang hidup untuk kemuliaan nama Tuhan. Ola pelah antara kita sesama Kristen. Man kalak sekelewet e, sebab kita ini umum. Kalak si deban lit bas kita. Jadi, begitunya rupanya orang Kristen. Ngomongnya pun ngeri kali, ngomongnya pun tukang maki-maki, ngomongnya pun besar, apa, selalu besar-besar, kayak orang berantem. Nah, jadi, em jadi saksi Kristus i bas gereja nina. Maka terakhir nina, turut serta dalam perwujudan kerajaan Allah. Uga ka ia perwujudan kerajaan Allah itu? Berarti kita harus jadi betul-betul menunjukkan bahwa kita itu adalah tubuh Kristus. Kalau tubuh Kristus itu harus dijaga, dijaga, dirawat, dan dipertanggungjawabkan. Maka, i bas misi GBKP enda ndai enggo jelas arah kitab Mazmur 104, emkap sada pujin si menyoroti kuasa bage pe kiniulin Tuhan i bas ciptaan ras memelihara ataupun merawat doni nina. Em isi dari kitab Mazmur 104 enda ndai. Jadi, kita harus bisa merawat dan harus sigejapken uga kiniulin Dibata enda man banta. Sebab Tuhan itu luar biasa, Tuhan itu maha kuasa dalam kehidupan kita. Jadi, i bas kai si enggo igejapken kita pemere Dibata e arah kitab Mazmur 104 enda ndai, uga kita untuk mempertanggungjawabken enda. Nina pujin i bas kebesaran dan kuasa Tuhan e, uga siban arah pujin kebesaran Tuhan enda. Kita memuji Tuhan bukan harus dengan bernyanyi di simpang-simpang, harus berdoa dilihat orang, enggak. Dari perbahanenta ras tingkah lakuta, pertanggungjawabenta man Tuhan. Salah satu pujin kebesaran kiniulin Tuhan. E maka nina, penciptaan alam semesta, ntah pe pembentukan langit, bumi, dan lautan ras deleng-deleng kerina, e penciptaan Tuhan yang luar biasa. Ndai enggo lit Morianta nuriken. Iciptaken Tuhan deleng-deleng, lit ndai deleng-deleng terbelah jenda. Maka, adi kita ku Berastagi, Kabanjahe sekitarna, apa yang sering terjadi? Longsor. Longsor itu akibat apa? Akibat perbuatan manusia yang tidak bertanggung jawab untuk merawat hutan lindung. Bagi kata ndai, gimana bas hutan lindung, memang melala rusur si idah batang-batang si luar biasa besarnya. Ih, banci kak diperduitken e? Em otak manusia yang tidak sempurna tadi. Otaknya, pikirannya hanya sen. Adi kudayaken kari kayu si dah ndai bage galangna dat sekian juta. La pikirkenna apa dampak untuk semua orang. Bagi contoh nderbih, kebetulan nderbih macet gara-gara ada mobil yang rusak. Tapi selama enda kan sidah gua longsor akibat apa? Penebangan hutan. Nah, em akibat siapa itu semua? Manusianya yang tak bertanggung jawab. La lit bertanggung jawab. Ada otak, akal, dan pikiran dikasih Tuhan, tapi tidak dipergunakan dengan baik. Maka nina ka pe i bas kitab Mazmur enda ndai, nina, pemeliharaan Tuhan ntah pe kuasa penuh i bas kerina ciptaanNa. Pemeliharaan. Ula ka kita lebe ndauh, pemeliharaan nina i bas tubuhta lebe. Enggo nge sipelihara tubuhta alu sempurna, sada lebe, arah pertunduhta. Adi menurut kesehatan, pertunduh e, adi medem kita, jangan lewat dari jam 10, em si sempurna, mejile kesehatan. Sebab lewat dari jam 10 itu sudah banyak penyakit yang harus ditanggung. Sebab adi enggo jam 10, istirahatlah, di situlah proses dia dalam tubuhta. Uga ia menjaga kesehatanta. Terkadang mungkin ntah Moria, ntah Mamre, si aku rusur nuriken pengejapen, ntah pe ban kata Dibata, o senina Moria, o turang senina, lampaslah kita medem. Jaga kesehatan, ih, cerewet nari diaken e, atendu ntah sa. Tapi itu adalah hal yang paling luar biasa. Sebab nina Tuhan pe, "Adi kubereken man bandu kula si mehuli, adi la jagandu, aku pe merawa," nina Tuhan. "Sebab ena kulangku, engkai maka la ikelengindu," nina Tuhan. E maka nina, pengajuk guna mpemuliaken Tuhan. Uga kita mpemuliaken gelar Tuhan, adi dirinta pe la banci kita menjaga, la banci kita memuliaken dirinta sendiri. Sedangkan diri kita sendiri pe la banci kita mpemuliakenca, uga ka kita mpemuliaken gelar Tuhan i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Jadi, tujuan i bas kitab Mazmur 104 enda guna ngiahken ntah pe ngajuk si membaca gelah mengemuhi bage pe memuliaken gelar Tuhan i bas karyana si luar biasa nina. Enda me tujuan kitab Mazmur 104 enda ndai. Guna ngajuk kita, guna njagai ciptaan Tuhan si luar biasa i bas kegeluhenta, terkhusus i bas daging kulanta lebe. Sebab kita adalah ciptaan Tuhan yang luar biasa, yang paling mulia diciptaken Tuhan. E maka nina, si peduaken, guna ngerenungken kasih setia Tuhan si iberekenNa man kerina tinepaNa. Tuhan itu sangat luar biasa kesetiaanNa. Uga ka kita kesetiaanta nandangi Tuhanta? Apakah kita sudah setia untuk menjaga dan merawat kerina si ibereken Dibata man banta? Arah kai lebe? Si pemena arah kinitekenta. Kesetiaan arah kinitekenta e si paling utama arah kitab Mazmur enda ndai. Uga kita menjaga kinitekenta? Ya, si utamana lebe, inget wari Sabat. Ku gerejalah kita. Sebab enggo bereken Dibata enem wari dekahna kita erdahin. Kubereken man bandu, nakku, erbintuas kam ndarami kai si perlu nandangi kebutuhenndu, enem wari dekahna. Wari pepituken bereken waktu man bangku hanya beberapa jam, nina Tuhan. Enggo nge terpertanggungjawabken kita kinitekenta e. Si peduaken, arah kita perpulungenta. Salah sada kiniteken ndai. Pulung kita ku tengah perpulungen jabu-jabuta bagenda. Enda puji Tuhan, luar biasa. Tangtangna ndai bage, ih, gua nge kari eriteku. Kami kak ras mada jabu denga nge ras turang e Bapak Pelis, ras Pelis ndai ce, ih, gua lah e kami iteku. Makana kuban ndai, "Iah mari turang senina, enggo jam 8 kurang 7 menit," ningku ndai. Biasana sekretaris ia kang rusur mediokenca, "Iah turang senina," ting. Enda ku jenda aku, "Ih, kok la arah sekretaris? Ada apa ini?" teku ndai. Tapi puji Tuhan, puji Tuhan, erdahin denga Kesah Si Badia. Sada persada reh kita dungna enggo nterem. Makana ndai moderator, "Kami sekalenda pemecah rekor, Mamre yang banyak sekalenda." Jangan, salah sekarang hitung. Siapa pemecah rekorna? Jadi jangan langsung kam bilang, "Ai, kami sekalenda," tendu lang. Kami anjar-anjar, tapi perlahan-lahan, tapi pasti, nina ge. Jadi, ula kari minter kam langsung merasa menang bage. Em kiniteken si ibereken Tuhan man banta. Kita bertanggung jawab dengan iman kita. Pertanggungjawabken iman si enggo ibereken Dibata man banta. Ula kari bereken Tuhan kesempatan man banta, sisia-siaken kesempatan e. Utamakanlah Tuhan dalam kehidupan kita. Adi lit waktuta banci kita pulung PJJ, PA kategorial i bas gereja, luangkan waktu untuk Tuhan. Sebab Tuhan itu selalu meluangkan waktu, la pernah Ia tunduh ngenen kita. Subuk i bas pertunduhta, ku japa pe kita, kai si lakoken kita. Nah, jadi harus dipertanggungjawabken ya. Maka nina, memuliakan Tuhan sebagai penciptaan yang luar biasa dalam kehidupan dan lakukanlah yang terbaik untuk Tuhan, nina. Jadi, adi enggo lakukanlah yang terbaik untuk Tuhan, nina, memang tidak segampang membalikkan telapak tangan. Sebab kita manusia orang yang tidak sempurna. La lit si bujur sada pe lang, nina bas Pustaka Si Badia. Memang la lit kita si sempurna, la lit kita si bujur. Tapi harus kita upayakan, harus kita berusaha untuk melakukan yang terbaik untuk kemuliaan gelar Tuhan. Arah kitab Mazmur 104 enda ndai, i jem kita isingetken gelah i bas kegeluhenta tetap banci kita bertanggung jawab ras banci ndalani kegeluhenta si ntuduh ras peratenna. E maka nina ndai enggo iogeken Morianta i bas bimbingenta, adi sioge ndai i bas bimbingenta, lit enda dua. Lit dua tema i bas Mazmur 104 enda ndai nina. Memang i bas Mazmur 104 enda ndai lit dua tema yang paling utama i bas kitab Mazmur 104 enda. Si pemena lebe nina, pujin kerna kuasa ras kemulian Dibata selaku si nepa kerina si nasa lit. Pujin. Berarti memuji, memuliakan nama Tuhan. Bersyukur i bas tinepa si enggo ibereken Dibata i bas kegeluhenta. Kita harus bersyukur. Situasi kai pe i bas kegeluhenta, kita tetap bersyukur kepada Tuhan. Sebab apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, itu atas seizin Tuhan. Dan Tuhan tahu atas kai si enggo iberekenNa man banta, itu semua kemampuan yang diberikan Tuhan. Labo ibereken Dibata man banta hal-hal yang tidak kita inginkan di luar dari kemampuan kita. Jadi, kerina kai si terjadi enda bagi si pemena ndai nina pujin kerna kuasa ras kemulian Dibata selaku si nepa kerina si nasa lit, pujin arah suratna i bas pustaka Mazmur 104 enda ndai. Maka si peduaken nina, pujin dingen pengakun maka Dibata tetap erdahin guna njagai ras mpekena-kena tinepa si enggo itepaNa e. Jadi, bicara enggo pe itepa Dibata doni enda dem alu isina, sempurna kerina, tetap ijaga Tuhan, ipantauNa tetap. Tetap ipantauNa, walaupun kadang kan Tuhan persingeti kita arah kai, arah bagi ndai kan, udan. Udan gua ndai, udan agak angin luar biasa. Aku ndai sementara kan, memang sengah muka agak metua dari pembangunan dari awal sehingga rumah mama sampai sekarang tidak pernah diganti, belum pernah diganti. Nah, ujan agak angin deh, gelebek-gelebek, gelebek-gelebek nah angin. Ertoto aku, Tuhan, bujur kataken man bandu. Enggo berekenndu air kehidupan, lau kegeluhen i bas paksa enggo ka banci kami menghirup udara yang segar, ningku ka. Tapi Bapa, ngangkang tapi ndai ya. Adi banci min, tolong pengadindu angin enda. Weh, tima 5 menit langsung hanya ujan aja. Ih, luar biasa kuasa Tuhan e. Jawabnya langsung doa itu. Em kuasa Tuhan ndai, em dah kira si gejapken bas kegeluhenta. La kita ngataken bujur, la kita bersyukur atas apa yang terjadi. Contohnya lebe, bagi kami senge lit denga bapa i tengah jabu, bapa orang tua. Asal tabah kami batang si suan nah salah sada. Ola tabah ena, ena paru-paruku ena. Nina minter, paru-paru kata bolang itu. Paru-paru bolang kan dalam tubuh, anak-anak kan nggak tahu. Oh iya juga ya, gundari gejapken ya. Mela depan rumah, melala denga, ada batang sawit dua, ada batang mangga, ada batang jambu, asa gundari. Jadi bicara uga pe lasna matawari, uga pe la udan bage, jadi debu tidak terlalu banyak ke rumah. Ngatakenca oksigen itu masih ternetralken ia. Jadi melala kita bas Tanjung Anom enda, melala bas depan rumah enda la lit tumbuh-tumbuhan. Makanya kalau adi enggo kari la udan piga wari enggo abulah ku rumah. Jadi udara pun nggak segar lagi. Nah, jadi em salah sada ciptaan Tuhan si luar biasa ndai. Maka masuk kita i bas diskusinta ndai, si pemena nina, erpalasken kata Dibata si orte kita. Menurutndu, kai nge antusen tema si ngatakenca doni dem alu pasu-pasu Dibata? Kai antusenna nina? Antusenna ia, kari adi doni dem alu pasu-pasu Dibata nina. Luar biasana kal emkap, kai si lit i bas kita enda, kuasa Tuhan si luar biasa i bas kegeluhenta, kita tetap mengucap syukur. Em artina, temanta i bas berngi sendah enda ndai nina, doni dem alu pasu-pasu Dibata. Jadi, sieteh maka pasu-pasu Dibata itu luar biasa ku doni enda nina ndai. Doni, salah sada lebe kita makhluk yang mulia yang diciptakan Tuhan. Selanjutnya, yang isi dunia ini semua, kerina isi dunia enda, em ciptaan Tuhan yang luar biasa. Kai nge antusenna? Berarti antusenna emkap segala hal yang ada di dalam kehidupan kita itu adalah hal yang luar biasa yang datang dari Tuhan. Patutlah kita mengucap syukur dan berterima kasih dan bertanggung jawab atas semua yang ada di dalam dunia ini. Ya, maka si peduaken, kai banci silakokenndu subuk i bas jabu, gereja ras pe masyarakat inganndu tading, gelah tuhu-tuhu doni enda dem alu pasu-pasu Dibata? Enda kita ditanya secara pribadi. Kai banci silakokenndu? Silakoken harus si pemena lebe menjaga. Kai si enggo ibereken Dibata man banta enda sijaga. E maka dirawat. Enggo dirawat, e maka bertanggung jawab. E maka selanjutnya mengembangkan yang sudah ada menjadi lebih dari yang ada. Enda me ia jawapen si nomor dua. Kai si banci lakokenndu subuk i bas jabu, gereja ras bage pe masyarakat nina ndai. Menjaga, merawat, bertanggung jawab, dan mengembangkan apa yang sudah ada dan menjadi lebih dari ada. Jadi, man banta kerina perpulungen Tuhan, marilah arah kitab Mazmur enda ndai ras misi GBKP, aron Dibata guna jadi pasu-pasu man isi doni. Marilah si inget ras si pakeken kata Dibata arah kitab Mazmur 104 enda ndai ras misi GBKP enda ndai. Aron Dibata. Berarti teman sekerja Tuhan. Adi enggo kita enggo dipercayaken jadi teman sekerja Tuhan, mari silakoken, aloken ras lakoken kai si enggo ibereken Dibata man banta. Enda me kerna kata Dibata i bas berngi si sendah banci kami nurikenca, Dibata si masu-masu katana, bujur. Bujur.